Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ hpaˍ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh na leh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon lo yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ka naˉ 14 leh 15 hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 14, 15. G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ htehˍ piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, k'awꞈ yuˬ baˬ piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, te maˇ g'a. Chi hk'e hpehꞈ ve lehˬ, chaw yaˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kawˆ puiˉ la tuˬ awˬ pon te taˍ ve yoˬ. Chi beuꞈ hk'a hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, a sho-eˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ la taˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ tiˉ ve htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ la piˇ chehˇ ve yoˬ. Chi ve kaꞈ maˇ maw maw ponˬ k'ai tuˬ yoˬ. Mvuhˇmiˬ teˇ maˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ geh kanˉ te chehˇ ve a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh k'oˆ piˇ ve, hk'aˬ ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ ve teˇ kaˬ lo maˇ k'oˆ, hk'aˬ ve teˇ ti lo maˇ k'oˆ, cawˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yaw laˇ g'a k'o, oˇ ve hpaˇ htaꞈ ngaˬ taˍ uiˍ laꞈ shawˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw, hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ jawˇmawˇ nyi hk'aˇ suh lawꞈ lawꞈ yaw hk'awꞈ piˇ maˇ g'a ceˇ. Mvuhˇmiˬ hk'oˆ hto ji peu leh mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ jawˇmawˇ geh laꞈ shawˍ heuˆ gaˇ leh ca na la ca k'oˆ la ve kaꞈ, teˇ g'aˇ kaꞈ jawˇmawˇ k'oˆ heuˆ gaˇ ve yaw hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a ceˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ lehˬ, jawˇmawˇ geh lo laˬ leh, jawˇmawˇ htaꞈ liꞈ hpui teˇ hpui piˇ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, chi ve awˬ hk'aw leh nawˬ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ leh nawˬ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ hpeuꞈ g'aw nyi. Hpeuꞈ g'aw nyi leh tawˇ hkawˇ chi cawˇ ve yoˬ k'o, cawˇ ve oˇ htaˇ ngaˬ nawˬ piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ heuˆ-a tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e leh chi hk'e te maˇ maw maw gaˬ leh jawˇmawˇ yawˇ kaꞈ leh yawˇ ve mvuhˇmiˬ chi htaꞈ awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ maˬ chi ca bawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ faˍ maˇ liˇ te ve awˬ yanˇ ca bawˆ la ve htaꞈ pa taw lehˬ, yawˇ kaꞈ hk'a leh gu maˇ taˇ leh g'a hpaw-e ve yoˬ. Jawˇmawˇ kaꞈ hawˉ yehˬ htaꞈ baˬ taˉ leh hehˉ puiˉ hk'aw lo g'a hpaw-e ve maꞈ yaˇ htaꞈ shiˍ toˇ leh, hehˉ puiˉ hk'aw lo teˇ taw k'awꞈ gaˬ htaˇ shu k'awꞈ g'aꞈ yuˬ laˬ chehˇ pa taw, g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hpaw-e htaˇ jawˇmawˇ ve iˉ mvuhˇ awˬ ciˉ k'awꞈ gehˬ leh, yawˇ vuiˇ suhˍ k'awꞈ gaˬ-e leh hk'awꞈ nawˉ ve g'aꞈ maˇ mi leh maꞈ yaˇ k'awꞈ hpaˆ daꞈ-e ve yoˬ. Hehˉ puiˉ hk'aw lo gaˬ-oˬ, maꞈ yaˇ kaꞈ maˇ mawˬ, ca dawˇ maˇ tawˆ. Te te k'o shu yawˇ g'aꞈ yuˬ laˬ ve awˬ hkawˇ kaꞈ k'awꞈ kaˇ-oˬ, hk'aˬ hk'e te tuˬ leh ca dawˇ maˇ tawˆ leh, suhˆ cehˬ teˇ cehˬ ve awˬ baˬ lo taꞈ iˉ ca vaꞈ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ chi taꞈ iˉ vaꞈ leh awˬ to htaꞈ chi hk'e laꞈ sheh te dawꞈ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve aˉ poꞈ hk'aw meh yaˇ nehˬ piˇ laˇ ve liꞈ cawˬ sheˍ law htaꞈ dawˇ nawˇ la ve ceˇ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ suh caꞈ naˍ caˍ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ hpeuꞈ g'aw nyi k'oˆ ve pa taw, yawˇ chi oˇ ve htaꞈ hpeuꞈ leh g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ teˇ cawehˬ bvuhꞈ-a ve law ceˇ. Teˇ cawehˬ oˇ ve kaꞈ, chi ve kaꞈ maˇ maw maw k'o peuˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi ve kaꞈ maˇ maw maw k'o ponˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ bvuhꞈ laˇ ve. Oˇ htaˇ yawˇ dawˇ nyi, aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve leh k'oˆ ve, Awˬ, yoˬ law nyi. Aˉ nyi suhˆ nyi htaˇ k'o ngaˬ jawˇmawˇ lonˉ te leh hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ ve ngaˬ miˇ ma teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ ve a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ geh ngaˬ ha lehˬ ha k'a chehˇ ve teˇ k'o ngaˬ cawˬ k'aw lo g'a hpaw to g'a hpaw vaꞈ ve. Chi hk'e ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la-oˬ law. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ chi hk'aw k'oˆ ve, chi ve kaꞈ maˇ maw maw k'o k'awꞈ ponˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve, hpaw vaꞈ leh g'a kawˆ chehˇ kaꞈ maˇ maw maw k'o ponˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ chehˇ ve pa taw, yawˇ nyi ma k'awꞈ sha la ve yoˬ. Taꞈ iˉ vaꞈ ve teˇ hkui shu kaꞈ yawˇ htaꞈ ca maˇ mawˬ leh shu k'oꞈ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ k'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh, yawˇ ve maꞈ yaˇ htaꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ ve yoˬ. K'awꞈ mawˬ daꞈ leh teˇ pawˆ hk'a peu-eˬ maꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ chaw k'awꞈ coꞈ daꞈ leh, yawˇ ve venˇ htaꞈ yawˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ yawˇ k'awꞈ bawˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ bawˆ g'aˇ-e ve yoˬ. Bawˆ g'aˇ-e pa taw mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ leh yawˇ ya leh yawˇ g'aˇ hteꞈ taˍ uiˍ chiˇ mvuh ve haꞈ yuˬ piˇ ve htaꞈ te ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ yawˇ k'o, Ngaˬ bawˆ leh g'aˇ-oˬ, ngaˬ jawˇmawˇ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ-oˬ. Yawˇ nyi ma hk'aw chi hk'e te dawˇ chehˇ htaˇ ngaˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve, taˍ uiˍ laˇ chehˇ ve, a lo nyi ma sha jaˇ ha lehˬ jaˇ dawˇ chehˇ htaˇ, liꞈ k'oˆ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ htawˇ heuˆ leh yawˇ k'awꞈ dawˇ, chi ve kaꞈ maˇ maw maw k'o ponˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ laˇ ve chiˇ mvuh laˇ ve chi kaꞈ maˇ maw maw k'o teˇ pawˆ k'awꞈ peuˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ caˆ muiˬ hkui muiˬ ve maˇ cawˬ ce. Jawˇmawˇ chi nyi ma nehˬ lehˬ te ve hk'aw mvuhˇmiˬ htaꞈ cawˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ uˉ peunˍ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve kaꞈ maˇ maw maw k'o ponˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve hk'aw leh, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi hk'e tiˉ hpehꞈ loˆ-a tuˬ ve yoˬ, hpehꞈ hkaˇ tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ ceuˬ ceh tiˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve maˇ cawˬ. Chi hpehꞈ-a k'o oˇ ve hpehꞈ, oˇ ve hpehꞈ-a k'o oˇ ve teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ k'ai ve chi pa taw leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh kaꞈ k'oˆ chehˇ maˇ laˇ. Shu taˍ uiˍ leh chiˇ mvuh laˇ kaꞈ suhˍ nyi yoˬ mehˍ, teˇ shiˉ yoˬ. Shu taˍ nehˬ laˇ kaꞈ teˇ shiˉ yoˬ. Chi pa taw chaw yaˇ taˍ uiˍ laˇ ve kaꞈ nawˬ taˇ ha lehˬ, chaw yaˇ taˍ nehˬ laˇ ve kaꞈ nawˬ taˇ hpehꞈ bawˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ chaw yaˇ hawꞈ chiˇ mvuh maˇ g'a, hk'aˬ htaˇ kaꞈ taˍ nehˬ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, peˬ chehˇ pa chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ te teh taˍ ve law. Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ ve 3 teˇ te 15 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ ceˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon cawˇ ve daꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Chi beuꞈ nawˬ pawˆ laˇ-oˬ k'o, nawˬ suh tuˬ ve awˬ yanˇ hk'a leh cawˬ taˍ ve. Chi beuꞈ nawˬ ha lehˬ ha k'a chehˇ taˍ k'o, nawˬ dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve. Chi beuꞈ nawˬ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ k'o, taˇ dawˇ haˍ nawˬ na-e la tuˬ ve yoˬ. Chi beuꞈ nawˬ tuꞈ hkanˍ chehˇ k'o, taˇ dawˇ haˍ nawˬ tuꞈ hkanˍ ve chi yaꞈ ponˬ k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ ceuˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha chi maˇ tuˬ keu maˇ teˆ keu-a laˇ. Chi ve htaꞈ hpuˇ peuˬ k'o, oˇ ve htaꞈ hpuˇ tcuh laˇ ve, chi ve htaꞈ hpuˇ k'o hpuˇ tcuh laˇ ve. Chi pa G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ tiˉ ve htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ hpehꞈ la tcuh chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, maˇ peuˬ maˇ leh g'a aˉ cawˬ peꞈ cawˬ law hk'e cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, maˇ peˍ maˇ pa puiˉ ve teˇ ceuˬ chi awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ naˆ awˬ tehˬ awˬ na maˇ peˍ maˇ pa ve k'oˆ ve chi a shu le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ law. Heˍbrehˇ ka naˉ ve 13 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ lehˬ aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ co co taiˍ taiˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ pa k'ai ve, pa k'ai ve, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ pa k'ai ve, mvuhˇ hpeuꞈ hpehꞈ ve, taˇ vaˇ hpehꞈ ve, mvuhˇ hpeuꞈ hpehꞈ ve, awˬ nyi hpehꞈ ve, awˬ haˉ hpehꞈ ve, pa chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ nyi kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ haˉ kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, maˇ peˍ maˇ pa leh cawˬ ve teˇ maˬ chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ peˍ maˇ pa ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, chi ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ maw maw k'o peuˬ k'ai tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve teˇ k'o maˇ paˇ. Chaw yaˇ hui g'a hpuˇ ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ k'o hk'a peu-eˬ maˇ maw maw k'o peuˬ k'ai tuˬ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, teˇ maˬ chaw haiˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ sha paw sha leh g'aˇ uiˍ chehˇ ve htaꞈ nawˬ g'a mawˬ htaˇ, hpehꞈ bawˬ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ tehꞈ, Chiˇ mvuh liꞈ 37 tawˆ ehˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw haiˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ sha paw sha ve htaꞈ nyi leh nawˬ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Awˬ lawn k'o, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Haˍbaˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo, nawˬ g'a bvuhꞈ taˍ tuˬ ve tawˇ lehˬ chi hk'e yoˬ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ g'a teꞈ chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, hteˇ ve cawˇ ve chaw lehˬ G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw g'a teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Haiˬ ve chaw co co taiˍ taiˍ teꞈ tuˬ maˇ heˆ. G'a suh tuˬ yoˬ, g'a luˬ tuˬ yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ 11, 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ te piˇ sheˍ. Chaꞈ chiˇ ve chaw lehˬ chaꞈ chiˇ ve htaꞈ te piˇ sheˍ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw lehˬ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te piˇ sheˍ. Daꞈ kehˬ ve chaw kaꞈ daꞈ ve htaꞈ te piˇ sheˍ. Nyi loˬ, ngaˬ haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ te taˍ ve htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e piˇ tuˬ laꞈ shawnˍ htaꞈ ngaˬ yuˬ laˬ tuˬ yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ te k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ luˬ k'ai tuˬ ve, daꞈ ve htaꞈ te k'o, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a tuˬ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve pa taw, chaw haiˬ teˇ hpaˍ daꞈ ve htaꞈ hpehꞈ sha ve chehˇ ve htaꞈ nyi leh taˇ hpehꞈ bawˬ piˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, Laˇ huˍ jawˇmawˇ te ve hpuiˇ mui ve hk'e ceh yoˬ k'oˆ ve naˉ. Hpuiˇ awˬ teˇ kaiˬ k'o teˇ hkui teˇ mui g'a, teˇ hkui gaˬ k'o tu hpaw e ve, mo mo maˇ hkanˍ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve mo mo maˇ hkanˍ k'oˆ gaˇ ve, Laˇ huˍ jawˇmawˇ te maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. A shu teˇ co e paˆ k'o chehˇ ve naˉ, mo mo maˇ hkanˍ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ teˇ k'o hpehꞈ sha tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, taˇ dawˇ haˍ, mo mo maˇ hkanˍ-oˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'e le nawˬ taˇ hpehꞈ gaˇ. Awˬ lawn k'o, mo mo maˇ hkanˍ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, chaw daꞈ teˇ hpaˍ k'o daꞈ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Daꞈ ve chaw k'o daꞈ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 9, daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve k'o, awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te ve kaꞈ nyi ma taˇ luˬ piˇ k'oˆ ve, shu maˇ te kaꞈ nawˬ te. Awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve pa taw nawˬ daꞈ ve awˬ bon maˇ g'a sheˍ ve, awˬ yanˇ gaˬ k'o g'a tuˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi hk'awꞈ nawˉ maˇ leh puiˉ ve, k'o daꞈ ve htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ k'o daꞈ ve htaꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve, daꞈ ve htaꞈ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ shu maˇ daꞈ ve htaꞈ te chehˇ ve pa taw maˇ daꞈ ve hk'aˇ suh nawˬ maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ loˍ ve. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, maˇ dawˬ heuˆ ve mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hk'aˇ k'oˆ ve, awˬ ha teˇ maˬ awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ lo g'aˇ hteꞈ maˍ chehˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ bon maˍ kuiˬ k'o k'oˆ jaw peuˬ. Mvuhˇmiˬ teˇ peˆ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chi chaꞈ nyi ve ceˇ. Maˇ maw maw laˬ tuˬ ve mvuhˇ yeˬ chi awˬ mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hk'aˇ hpehꞈ ve, mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hk'aˇ chi ve a dawˬ ve chaw hk'a peuˬ g'uˇ tuˬ ve. Chi pa taw jawˇmawˇ leh a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ yeˬ g'uiˬ oˇ ve htaꞈ maˇ dawˬ gaˇ ve pa taw, mvuhˇ yeˬ maˇ laˇ sheˍ htaˇ, iˉ kaˆ daꞈ ve hk'a peu-eˬ hk'o hpoˆ leh hk'a leh haꞈ shaˉ taˍ ve, mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ laˇ ve hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hk'aˇ oˇ ve a dawˬ pa taw hk'a peu-eˬ hpoˆ g'uˇ peuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ leh a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ chi maˇ g'uˇ. Chaw maˇ oˬ ve a g'uˇ peuˬ leh, chaw teˇ cu kaˆ chi maˇ g'uˇ ve pa taw, chaw moˍ lonˉ chi htoꞈ ma k'oˆ leh, Oˇ, jawˇmawˇ leh a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ g'uˇ peuˬ, ngaˬ hui te ve hk'e maˇ te. Chaw chi teˇ moˍ g'uˇ oˬ ve k'oˆ ve pa taw hkanˍ maˇ g'aˇ leh yawˇ hui kaꞈ awˬ leh meuˇ mvuhˇ yeˬ hk'aˇ dawˬ leh g'uˇ a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ chaw chi ma ma maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve te maˇ jaˇ ve pa taw, hteˇ ve cawˇ ve te ve chaw chi nyi ma i jaˇ ve pa taw, maˇ te k'o maˇ hpehꞈ ve shu nuˇ shawˍ chaw nuˇ tawˇ heuˆ ve hk'e g'a ga paˇ te ve. Chi pa taw hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve teˇ ceuˬ chaw shu maˇ te g'a yaꞈ piˇ taˇ ca te k'oˆ gaˇ ve. Shu chi chaw 10 g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo chaw hiˉ g'aˇ k'awˇ g'aˇ, hiˉ g'aˇ lehˬ, maˇ heˆ maˇ heˆ k'oˆ chehˇ a ve kaꞈ, nyiˇ g'aˇ awˬ heˆ ve yoˬ, cawˇ ve yoˬ tehꞈ huˉ ehˍ hteˇ ehˍ huˉ yeˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hpawˇ lo huˉ ve htaꞈ pa taw, Moˉseˍ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ 42 caw toˇ taˍ ve awˬ ta 40 hk'awꞈ ehˉ puiˉ hk'awꞈ lo G'uiˬsha k'awꞈ caw toˇ tcuh ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Ka tiꞈ piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceh huˉ yeˬ taˍ ve Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ huˉ yeˬ ve pa taw, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ ceh tiˉ ka tiꞈ shaˉ caˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tcuh ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Moˉseˍ awˬ to g'aꞈ maˇ g'a loꞈ e. Htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ kaꞈ chaw chi ma ma ve hkawˇ htaꞈ na ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve htaꞈ te chehˇ ve teˇ yanˇ, maˇ daꞈ ve chaw te ve chaw teˇ hpaˍ hkawˇ htaꞈ na leh taˇ ca g'aꞈ te. Teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ k'aꞈ yaꞈ piˇ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o g'a tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, Moˉseˍ leh Kaˍlehˆ lehˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo g'a loꞈ e ve, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ lehˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo g'a loꞈ e ve, Moˉseˍ kaꞈ maˇ g'a loꞈ e. Awˬ lawn k'o, yawˇ kaꞈ maˇ cawˇ ve hpawˇ lo ca huˉ haˉ taˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve teˇ ceuˬ, ngaˬ hui hpawˇ lo chaw maˇ maˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ awˬ leh hk'a gaˬ huˉ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ leh meuˇ g'a tuˬ ve awˬ bon g'aˇ shehˍ hpaˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ leh awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ yanˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ aꞈ kehˉ daꞈ ve yoˬ tehꞈ, Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ ve suhˍ ka naˉ hiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ tawˇ pa haˉ teˇ maˬ te maˍ taˍ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 24 leh 30 awˬ hk'aw lo, awˬ yawˇ sheˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, neˇ a Saˍtanˍ veˬ k'awꞈ k'aꞈ sheˍ tawꞈ ceˬ keu ve, caˬ yeˬ leh veˬ k'awꞈ yeˬ teˇ geh yeˬ la ve, veˬ k'awꞈ yeˬ htaꞈ g'awˬ baˬ k'o taˇ g'awˬ baˬ caˬ yeˬ heuˆ la teˇ geh uiˍ la tcuh ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ nu awˬ shiˍ tawˆ la htaˇ, veˬ k'awꞈ htaꞈ awˉ lawˉ g'euꞈ baˬ leh aˬ miˍ tuˉ baˬ ve, caˬ yeˬ htaꞈ g'euꞈ leh shaw hpoˆ ve yoˬ tehꞈ, caˬ nu htaꞈ g'euꞈ leh shaw hpoˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve, daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ leh meuˇ k'o, daꞈ kuiˬ lo gaˬ leh, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ leh meuˇ k'o, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo gaˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yawˬ ehˉ leh aˉ cheꞈ chaw daꞈ leh chaw haiˬ pehˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ a kaꞈ, maˇ cawˇ ve hpawˇ lo taˇ paˇ k'ai. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ g'aˇ hk'aˬ ma uiˍ kaꞈ, chi ve kaꞈ maˇ maw maw k'o peuˬ k'ai tuˬ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ tuˬ la tuˬ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ g'aˇ k'awꞈ uiˍ la kaꞈ, maˇ maw maw k'o maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve k'awꞈ laˬ tuˬ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˇ leh daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ vawˆ ciˇ taˍ tuˬ loˍ ve hk'e le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ maˇ peˍ maˇ pa leh G'uiˬsha awˬ hk'aw nyi ma yeˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ hkui teˇ yanˇ, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, daꞈ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui oˉ nawˬ nehˆ hk'aw taˇ keu. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ leh ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ laˇ ve chehˇ kuiˬ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ceh tiˉ oˉ nawˬ nehˆ hk'aw lo keu taˍ sheˍ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui chi nyi chehˇ ve teˇ naˇ chi ve maˇ maw maw k'o peuˬ k'ai tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve hk'e le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ cawˬ taˍ ve pa taw, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o daꞈ ve chaw ceh tiˉ chehˇ kuiˬ g'a leh, maˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo gaˬ tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ pehˍ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ awˬ bon piˇ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh huˉ yeˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui naˬ gawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ maw maw k'o, na e la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Maˇ maw maw k'o, ponˬ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ haˍ chehˇ ve yoˬ. Maˇ maw maw k'o, dawˇ sha laˇ tuˬ yoˬ. Shehˍ k'aw hkui hk'a shuˍ naˆ hoꞈ jaˇ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ maw maw k'o chi ve kaꞈ mvuhˇ htiˇ la tuˬ yoˬ. Maˇ maw maw ve awˬ yanˇ k'o ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ taˍ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ bon jaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo ngaˬ hui zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a chehˇ taˍ peuˬ. Naˆ hoꞈ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ puiˉ ve hk'a peuˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ peuˬ ve hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ ve daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui gaˬ peuˬ teˇ nyi ma, g'a jehˇ kuiˬ, toˇ kuiˬ, yiˬ kuiˬ, k'ai kuiˬ, laˬ kuiˬ, guiˇ toˇ kuiˬ, ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ, hk'a peuˬ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ. Shu htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ tuˬ, maˇ g'a yonˍ yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ maw maw k'o, peuˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma maˇ dawˇ uiˍ maˇ gaˇ uiˍ, nyi ma maˇ dawˇ i maˇ gaˇ i hpehꞈ puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ ponˬ lonˉ ha lehˬ k'o, maˇ maw maw k'o dawˇ haˍ ve gaˬ la puiˉ ve, dawˇ haˍ ve gaˬ la g'a hpuˇ ve kaꞈ ngaˬ hui dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ jaˇ leh peuˬ k'ai tuˬ ve, maˇ maw maw k'o chi kaꞈ peuˬ k'ai leh daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ peˍ laˇ pa laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha peˍ laˇ pa laˇ ve awˬ hk'aw lo hawˍ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ taˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve law. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ naꞈ hkanˍ naꞈ g'aˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehnˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a lehˬ gu taˍ hehnˇ taˍ leh, shinˉ nyi awˬ pon hk'a lehˬ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'a shuˍ, shinˉ nyi awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ca ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, shinˉ nyi awˬ pon caˇ dawˬ tuˬ hk'a lehˬ ca g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. Chehˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha ve htaꞈ piˇ laˇ. Naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve a naˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha gu na-e laˇ. Ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo haˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ pa taw, ngaˬ hui htaꞈ dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, ngaˬ hui geh lo G'uiˬsha chehˇ taˍ ve tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh teˇ ceuˬ le htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, teˇ nyi ma G'uiˬsha uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ sheh yuˬ laˇ tuˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co awˬ gaˬ la piˇ-oˆ.